Täämpä läävä Katri ja Jakab kylä päälle pitto. Naamas, jos minäkis hinnast syntsähe välillä säätny, kõige uhkampa rõiva selga pandnu. Säntse pidalitse rahvarõiva oli va moodun 150 aastaka tagasi ja pidalitse omanaga prõllatse laul. Vanast hoiti rõivit aidan kirsteseen. Kotost välja minekis, tuudi tarvilitse rõiva aidast kambrahe. Kon hinnast rõivile säätti. Rõiva valiti tuu perra, kohes minek koll. Käügi rõiva, panti sälge, kui minti laatu, turgu vai küllä. Asaajole, kaajatsile, kerikkohe, kohtu päälle vai külapitto panti sälge kõge uhkempa rõiva, mida üteldi saisu rõiva vai keriku rõiva. Usuti, et välänpuul koto, kon elo ja olemine on võõras, või võhlust nii ohto ette tulla. Kaehtamise ja nõiduseist kaitseti hinnast muuhulgan rõividega. Suurempa jao pere sälä rõivit tek talo naisi vägi ummi kässiga. Sügusest keväjani kedrati villu ja linnu langus, koeti palknide viisi rõivast nii ummeldi sälä rõivis. Hää järje peal talodan kutsuti rätsepa pidoliitsi üle rõivit tegema. Perimus rõuga kihlkunnast kõneles rõivile säätmisest, nii parempist rõivist. Vanast aeti ka tadillo takkan kõkka muudu, kell oli võimalik. Pulma minna vai kerikuhe, säeti ja ehitiks ilosahe. Sinna otsitiks no kõge parempa rõiva välja. Kotost välja minekis säät naane rõivile niimodu. Edimelt pandas sälge hame. Hame on vanast olnud kõge tähtsam rõivatükk. Ta oli inemisel sälen hällust havvani. Mujal puhul üteldas jood rõivast särk. A Võromaal on särk hoopis villatsast rõivast tettu vatt vai vammusk. Hamma oma Võromaal olnud täüstükkün. Pikki külge ummeldudi käussidega, millel oma värdli. Hamma küünis poole seereni ja om üteliisi alomitse undrukuist. Suvitse laul või see hame ollakin naasel ainokene selle rõivas. See peale köydeti vüü. Naase hame om jakuga ja tetti valgest linatsast rõivast. Ülemine jagu tetti peenempelt koet rõivast. Alomine jakk, mida sai vaihta, oli jämmempelt koest rõivast. Pida olid see hamme käüse, oma olamant kubardadu ja värdliman imardadu. Täüse suu veer oma välja ummeld valge langaga, ola lati ja käyse perä oma kiradu verevide kirjuga. Naisi hamma oma kaal tagotsega. Seo otstan oma mulgukase, kost köydetas läbi verrev siidine pail, mille otsa jäätas vassa jago rippu. Hamma peale lät undruk vai undrek vai üündrik vai prunts. Võroma eri kanten üteldes seod mitund muudu. Pikalt joonikane undruk on ummalt peeli peal koet puul villatsast rõivast. Pikkust on timel alomitse jala jakuni. Undruk on lagja, värdlimant kimardut. Värdli on linatsast rõivaribast ja undruk köydetas ümbre kiha linatse kablaga. Undruku ala veeren seen pool on kämble laiu rõivariba, toot. Soo hoid tundruku talaveerest kulumise ja mustas minekiist. Eikotelemises panti paksempast rõivast toot. Tuu hoid see undruku viirt singule. Lagja undruk näudes, et naane on rikkast talust. Undruku peale pandas põll. Põlgäve abiel on naase rõivide manu ega päiv. Olku kodune talitamine või kotost väljaminek. Vanastes lähe naane põllelda üle tare põrmandugi. Põld tetes pikligatsest valgest linatsest rõivatükkust. Pikkus mõõdetas sääne, et põlle alomine viir jääs vassa jago undruku alaveerest korgambale. Põlle ülemine viir kimardades vai köördites, nii et põll on üllest ahtamp kui alt. Põlle paila peat olema nii pikka, et küünuse säledakast ümbrevitte ja kõtu peal sõlme köyte. Põlle või panda ka vüü peale. A mi paneme põlle inne vüüd, selle, et sõs jääs illos vüü nätte. Põlle paila käkimi vüü kiirte ala. Siu pidolik põll on kiradu vereva maagõ langaga ja piloga, all veeren narmidega.
Rõuga kihkkonnas teede põlli on ilostada pilo asemel ka pitsega. Hamma, undrugu ja põlle peale köydetes vüü. Vüü, hüü või hüükese köütseva pihta nii mehe kui naase. Naase juba latsast peale. Väikule tütrik latsele saati vüü hamma ümbre, et latsekane kasunub pihast piinü. Vüü peat olema nii pikk, et käy vähempalt kolm tsõõri ümbre kiha. Vüü üts ots. Pandas iin kurag üle peale undrugu värdli peale ja naates jootsis tihtsahe ümbre keskkiha mähkme. Järgmine tsõõr läd korgampale, nii et alomane vüü kõrd jääs sõrme laiuselt näte. Vüü ots susatas vüü kiirde ala. Võromaal või see naane vüüd kanda ka niimoodu, et selle narmligatse vaid tuttega otsa jäivak üle peale rippu. Usuti, et vüü kaits kandjat. Kui vüü on tihtsahe ümbre keskkotusse tõmmat, hoita inemisi tõppi, ja hätti iist. Vüü kinnutas kihha. On vüü häste ümbre, on inemise iho kinni. See tähendas, et ta ei kaksa vai ei vinnuta hinnast tüütegemise manner. Edesikat naane pää. Päähä pandas tano. Vanast käve tütriku palja päega. Kius oli kas vallale vai palmikuhe pleitid ja ümbre pää käänet. Abielo naane pidi pää kinni katma. Naane sai tano ala esihinda saajan. Tanotajas oli mehe ime. Võromaal kanti valgest linatsest rõivast tummalt väikud tanno, mida üteldi maa tanno. Edeveeren on see ol pits. Tanno pandas päähe niivisi, et hiusse jääse tanno ala. Vanast oli naisel pika hiusse, mis palmitsedi ümbre pää. Kukron või see hiusse kukkipallo nätte olla. Tanno köydetas kukropult pailaga kinni. Pidule minekis köydeti kukrohevil lagja siidise lindi. Komma nõudse, et naase ei lähe katmalda päega tarast välja. Eski üle tare põrmandu minnen panti käsi katmalda pää peale. Järgmetses paremi kinni jala, edimelt võtami sukka. Sukka oma valge ja küünusse põlviini. Pidoliku sukka oma villatse. Kira, kui näid tetti, oli viklin. Tu tähendas, et kiri saias mitund muudu kudadan, hüvilde pahelde kudadan või silmi mano ja maaha kudadan. Põlve all köydetas sukka kinni seere köytide või raikuga. Seere paila oma poimit villatsist langust. Tettina külend lihtsa, selle et jääse inam püüsi undrugu ala varjo. Naase kinkal oli väega kõhna seere. Köütseva inne sukki jalgapanekit seeri ümbre rasu, linatsest rõivast riba, et jala iks hürskemba välja näüdänü. Sõs paneme jalgad suva. Suva ma olnu maarahva päämitse jalavarju egal puhul Eestin. Ja näid kanti ka Võromaal. Kotost välja minegid suva, teti parempast ja pargitust nahast. Linatse kabla. Paladi valsjatses. Kaplu köütmist naadas jala lehe päält ja mindes müüda seert üles poole kaplu kõrd iist, kõrd takast, ütstõsest üle pandan. Jalgo alomana jago jää sundrugu alt nätte. Köydami seoses häste ilosta, mitma keero ja ristiga. Kaplu köütmise muude on mitmit. Võromaal on tunnet sääne köütmise muud. No nakkame ehtma. Võromaa naisi päämine ehe on olnud korg hõppesõlg. Mink aga hame rõnna päält kinni pandas. Sõlg saetas niivisi, et ta sõska näte jääs, kui suur särk sälenam. Sõlatas nii, et hamma rõivas vai ummaldu aasakese, tõmmatas läbi sõle suu ja nõgelt susatas läbi rõiva. Sõle suurus oli Lõuna-Eestin rikkuse ja uhkuse mõõt. Sõlg võisi olla eski vassa pikkutse läbimõõduga. Sõlgi teeva ehte seppä, kelle tüükua oli liinun. Võromaa naisi sõle oli päämitselt Tartu liina seppi tettü. Ja hõba sõlgeisi vasta, lässä sõle tette kas vasest, tinast vai eski plekist. Seosõlg on tettü Melchiorist. Vereve kaala paila otsa peas jääma sõle peale. Siis hilkas sõlg verkjalt ja and naase näole rõõska värmi. Nüüd panemi kaala helme kõrra. Helme kõrra seotas kinni paelaga kukru takan. Pikkus tule säädi nii,
et helmid saanu kattõn rinnan. Alamõnä rind piäsi jääma sõle pääle, küündümä sõle suuni. Usutas, et nii helme, kuka kaala kõrra kõlksna vasta sõlg, kaitsva kandjat halva eest. Edimene helme kõrd pandi tütarlatsele kaala, kuda oli küland noorakene. Tütrikile kingseva ehtit näide vanempa. Ola rõivas vai kaal om naase õhkus asi. Seo tõmmati olgu pääle, kui oli külla vai kerikuhe minek. Kaal oli peenempast linatsest rõivast. Välja ummelt kirjoga, ilostad pilo, pitse ni narmidega. Kira luudi kandjat kaitsma. Säntse ola rõiva sai naane uman saajan ja tuu jäigi pidopäivil kandmises. Olakattide kandmise muud või olla peri muistitsest aost. Seo muud püsüsi Lõuna-Eestin pikalt viilses, kui põhjapuul ola rõivit inämpes kanta. Kui naane pand üle rõivas sälge suure särgi, siis võetas kaal üks ütten ja hoitas tuud kokku pantuna üle käe. Kõgepida olid sem püle rõivas on suur särk. Kanti teda innekõga külmäeist kaitsmises ka suvel. Suur särgi teti villatsest vanutat rõivast. Sõspida kaugampa vasta. Ta värm on poti sinine. Umalaol, ütse 11. aastaga saa tõsen poolan, oli soo moodu värm ja näüdas ka rõivakandja hääd elojärge. Talon oil raha, et osta linnast sinikivi, minka lang sinitses värmi. Vanno jutte perra, oli Võromaa suur särgi innempa päämetsed helle. Rõugan haha, a harglan karulan valu valge. Naisi särgi oli verevide kaarustega häste kirjadu, rohkemp kui miihi särgi. Pikkus mõõdeti välja sääne, et joonikane undruk alt vassa jago näta jääs. Ede jago teti vallalitsem, et ehte näta olnu. Ist panti katte kolme haagiga kinni. Naisi suursärgi pääle vüüd es panta. Naane on nüüd välja minekis säätty. Mehehama om naase omast lühkümp. Tettü inämpöisi peenempast linatsest rõivast. Võromaal ol Mihil kombas kanda hamet kaatsu pääl. Kirjatuisi on mehe hamme pääl veidü. Nii oma päämitselt käüsside värdlite mann ja tettü valge niidiga. Kaaldakone om lagja ja käännetes maaha. Hamme pandas siist kinni kas väiku sõle vai köödüssega. Sõlg pandas nii, et hamme rõivas tõmmatas läbi sõle. Nõgel susatas rõivast vai aasust läbi ja siis säätas hamme edine jäl silles. Miihi sõle oli lihtsa, tettu kas hõppest vai vasest, kirju ole suurt pääle lüüdü. Seo sõlg om Melchiorist. Hamme pääle köödetes raik. Tuom ahtakõne villane vüü, mia poimitas nigu seere köödüst. Vai siis köödetes pääle ahtakõne kiri vüü. Vüü köödetes nii, et otsa jääse kas hää vai kura külle pool rippu. Jalan oma mehel linatsest rõivast ummelt kaatsa vai kaltsa. Mia oma kas puul pikka vai täys pikka seerega. Kinni pandas kaatsa iist puupööraga. Eesti põhjapoolse jaon ummeldi ja kanti põlvini pükse. A lõunapoole sääne muudes jõuvaki. Kaatsas siiri pääle tõmmatas pika suka, mis kavvast kaien näütase välja, nii kui olesi mehel jalan põlvini kaatsa. Mihi suka on tummat värmi ja mõnevikliga. Käugi sukile koeti mäeveerde tõse värmiga lihtsa kirja. Sukki avitase üllen hoita seere paila, mis moodu perre teti värmilitse. Sukki hoitva üllen ka pastla paila. Jalga panemid suvva. Kinni köydämin jo sama muudu. Kui saivan naised suuva köydetus. Suuva oligi päämitse jalavarjo,
Näid kanti nii suvel kui talvel. Kerikun käymised suvateti parempast pargit nahast ja noideks hoiti. Kui lämmämpä laol oli jalaga kerikuhe minek, siis kotost välja minti pallaste jalguga. Suva võeti näppu otsa ja viil ihne kerikut panti jalak kinni. Koto tagasi minnel võeti jält suva sukka kangliala ja koton panti kirstu hoituma. 19. aastaga saa keskpaigan latsi muudu saappa ja jõukamba mehe kävevägi kotost välen saapidega. Nüüd panemi sälga päälmätse rõiva. Tähtsampas käugis panti sälga vatt vai särk. Tuu tetti samast villatsest rõivast, millest tumaldi suur särk. Ja tuu oli ka pika särgiga samma nitti. Särk künnis puuseni ja om karmanidega. Vatti siilu pandas kinni haakaga. Joo vatt om tetty poti sinitsest rõivast. Egapäevad see vatti tetti lambahallist villatsest ja suvitse vatti linatsest rõivast. Mehe hinnastes ehi. Ainukene ehte asi olgi väiku sõlg hame kaalaman. A suur särgi alt tunneta esi äkki. Suur särk esi, ütlen vüüpääle pantava rätiga, om uhke rõivas. Mehe suursärk om iist kinniline ja verevit nüüre om pääle veetu veedemp kui naase suurõõla särgile. Kaarusse oma krae ja siile veeren ja käuse suun. Kaarusse asemel võisi olla ka verevast rõivast palguse. Tartu ja Võromaa suuresärgi oli moodu poolest tõiste kui muial. Hellatuse oli rohkem külgi pääl. Mis köüd suure särgi peale vüü rätti? Joo on pikalt joonikane ja lagja. Koetu on ta kamlott vüü perra. Kamlott vüü oli vanast ostukaup ja kimma kihkuna märke säänse vüü pealt välja lukka ei saa. Vüü köydetas pihta nii, et keskkotus pandas keskkõttu. Mõlemba vüü poole käänetas hellatüsti kottalt ümbras säle ette tagasi ja köydetas kõttu peal puul sõlma. Narmalitse vüü otsad susatas vüü vaihelt läbi nii, et otsa jääse külgi poole rippu. Pähä pand mis kübäre. Sio kübär on tettu lamba villast ja vilditu tihtsas nii kimmas. Võromaal on küpär olnud korga rummuga värmi poolest must või pümme pruun, harva hahk. Vanasti küpärit välja opnu seppä, kelle käest näid telliti. Haani küpär seppi tüü oli korgan hinnan. Rahva juttu rougest ja põlvast kõnelase, et tuu küpäraga olev saanu eski vett kanda ja reisi peal olev küpärast hobest joodet. Karula ja rõuge mehe olev kübära nigu kerko peal istnu. Kotost välja minnen pand miis viil vüü vaihele paari suuri kirjuga kindit. Suvelga. Niisama võtt kinda ütten naane. Kirjuga kinda kaitsva kandjat kurja silma eest. Lugu rõugast kõneles, kuis pidi miis rõivin olema, kui ta kotost välja läts. Vanast minti ka turgu ja mujale, kas suvel vai talvel, kas kohtu ette vai ka kerikuhe külla vai pulma, iks pidi sällään olema laja kaaltaossega põlviini hame, kaatsa jalan, hame peal raike, villane pihtsärk, pihtsärgi peal suur särk, mis kõge peal vüüga kinni köydet. No, oldas sündsahe rõivil. Astva Katri ja Jakab tarest välja ja läheb tõiste külla. Konom tuleman suurem rahvapido.